Belai no wana masingcha mangfli kasai phayuka bormura hatai kotoni simi Sikok rong no refree phaimani yagulo Sikok rong Malkhung thutai kharthani Jakha pamsar ungjagui bolong bisingo gari dawi kharka Sikok rong abono koktoma mankheno Jambornagar West Post ni naimathang rok bodol lok borok Faisok pakya koktoma o saimankha pun khoknai rok bodol hnai Sikok rong Amchaini Lukurok Malkhung no Swbai Sokrop khlangka Malkhung number ka TR01 BZ0373 Belbari block ni bisingo khobjak Duranta kami hayake bo Basram kami ni kacharo Bureau report Swbai TV Sagra di tamu karo gari je bokok lajak nunggu tamku bokok lagi abo. Oh, actually hingkangka abo sengkanaka pias hoite nengkanaka je o gari bormura ne hoite pun khogite femane hingkangka boro sadu para champuno sadu para o hingkangka naga poino borok mane thotai nai borok phaike yango hingkai sini yang puk bazar phainai sengkai je jora sarsong sawoinai sengkai je so ko reflect lagi bono mandia hingkai bo resi phai binto gari singka to bike baise hingka ba seng abo malia hingka seng biang hapo saima lalia tu kharo tongma khayang Emni o boro rokhe khorup sig rok na abo. abo rokhe khobjare tinjona rok ngan Tinjona emne chin borok to buni bro. sin borok no Emne sikla rok to kaje rok. abo khe sotik saima lalia to pono gari hasan sibin homa ba borok khorok tamno tongota Emne o Malkhung malikhe bo jagani saje mangkha. amukhe seng kono details saima konfan saima ko Engke tabo o logiu saw tongbo mane naima thangbo dol dok bolni. sini Champongnagar outpost ni sini usi sarsang tongo borok bo tongota Engke o gari o khai ki bobo haino rok nongni wansuk mung tamo borok he emne Sikok bodol rok dabo tamo. borok khangkangka mane bongni yang gang se tongna sinoro sapta brum no sinyang pun khogjago musu khogjago bike khogjago amte hengi tongo sinyang elekaro Yak tun khlanye tongo tar mane elkaro. mane bongni tongo bongni gang tongo abo haikena hangke tinekhe pun khogi to hemane borokhe yang sangbari phekja kate ko Noro khorup sig rok khana rifil laimani. seng pranya elekar basi ripkerinai phaimani hangke bongni to gari hangka ba borok sinsai dojak hangka ba borok biangjani gari hoitan ka saimale gari bo boskangni tire hangka ba flat hangjak mane puncture hangjak abo hai condition ata borok to pano borok amtiken borok khari phele ota Engke borok rok no keman liya tana borok no. hangka seng
khar bai kya janja nukhungo thangka sangmas mali angka bo nukhungo thangka gari hingka yango bolongo khoiklang thangka gari yakari khar kata na gari yakar khar kata go malkhung o gari bising ro kun da man khan ro bo ko sangkon phan mam phali kun phung kri na phan kare ga tabu o je bokhok mani ke mane amchaini lukurok joli jagi bokhok la kya hne na hai abo ani nichabo jole na natam ne hingka kai ani malmata anga sa kosta ke rewe pusiwe ton mane ba abo khokja gungka kai an bo kaisi emang tong na pun fan o malmata fan phali ne beskango tam khlaiman hingka nichabo jole na obviously jole na mon babino sambabona elkan boro kisa jole we bono kisa breakdown khlaikana emni abo thai klai abo omo hingka kai tabuk Duranta bai yango baro sondro kani kesaro tana emne blok ke blok ke Belbari blok nini bum ke an mongko sores debrun da hambai